हरिः ओम् नमस्काराः। नमस्कार। Now we are learning how to form sentences in Sanskritam in past tense. Past tense. Idanim aham Sanskritam vadami. Aham patham pathami. Pathami vadami. Surya agachatu. Surya agachati. Surya agachati. Surye श्लोकं पठतु। प्रार्थना श्लोकं पठतु। पद्मासनस्थिते देवी परब्रह्मस्वरूपिणी। सूर्य किं करोति? सूर्य श्लोकं पठति। पठति श्लोकं द्वितीय। सूर्य किं पठति? सूर्य श्लोकं पठति. Surya is reading the sloka now. She reads. Surya shlokam pathati. Raghuhu vadati. Raghuhu vadati. Surya लिखतु. सूर्य श्लोक लिखतु. श्लोकं लिखति. सूर्य वाक्यं लिखति. सूर्य वाक्यं लिखति अथवा सूर्य श्लोकं लिखति. लिखति. This is present tense, right? Vartamana kala. ह्यः सर्वे कालं जानन्ति किल? अद्य, ह्यः, श्वः, श्वः, अद्य, ह्यः. ह्यः is past tense. अद्य, इदानीं. इदानीं means now. इदानीं अहं संस्कृतं पठामि. इदानीं सूर्य आगच्छति. इदानीं सूर्य श्लोकं वदति. श्लोकं पठति. वदति पठति. In this sentence meaning is the same. सूर्य किं करोति? सूर्य श्लोकं वदति. वदति. पठति. पठति means she is reading from the book. पठतु. सूर्य इदानीं श्लोकं पठति. पठति. ह्यः सूर्य भवती ह्यः श्लोकं पठितवती वा? ह्यः अहं ह्यः श्लोकं पठितवती. पठितवती. इदानीं सूर्य श्लोकं पठति. Present tense. Now Surya is reading shloka. Present tense. ह्यः सूर्य श्लोकं पठितवती. So पठितवती is the bhutakala. Bhutakala past tense. ह्यः सूर्य श्लोकं पठितवती. सूर्य भवती ह्यः गीतं लिखितवती वा? न. अहं ह्यः न लिखितवती. लिखितवती. न लिखितवती. इदानीं लिखतु. लिखतु. सूर्य इदानीं किं करोति? सूर्य पाठं इदानीं गीतं लिखति. लिखति. Now she is
writing it. I asked, Bhavati ह्यः लिखितवती वा? न न. अहं ह्यः न लिखितवती ह्यः न लिखितवती. अहं ह्यः गीतं लिखितवान्. इदानीम् अहं न लिखामि. Now I'm not writing. ह्यः लिखितवान्. Yesterday I wrote. सूर्य, भवती ह्यः देवालयं गतवती वा? आम्, अहं ह्यः देवालयं गतवती गतवती. मां पृच्छतु. ह्यः भवान्. भवान् ह्यः देवालयं गतवान् वा? न. अहं ह्यः देवालयं न गतवान्. भवती इदानीं देवालयं गच्छति वा? न, अहम् इदानीं देवालयं न गच्छामि. So Surya says, I'm not going to temple now. She went to temple yesterday. So when she says, aham ह्यः अहं ह्यः देवालयं गतवती. गतवती. स्त्रीलिंग शब्दः. When I say, I'm saying aham ह्यः देवालयं न गतवान्. गतवान्. गतवती. पठितवान्. पठितवती. लिखितवान्. लिखितवती. पीतवान्. पीतवती. एवं. श्रुतवान्. श्रुतवती. शृणोति. You know, right? To hear. Aham idanim संस्कृतं. संस्कृत श्लोकं शृणोमि. भवती किं शृणोति इदानीं? अहम् इदानीं पाठं शृणोमि. भवन्तः किं कुर्वन्ति? भवन्तः इदानीं पाठं शृण्वन्ति. भवन्तः शृण्वन्ति. सूर्य इदानीं शृणोति. Surya is listening now. You are all listening now. भवती ह्यः संस्कृतगीतं श्रुतवती वा? आम्, अहं ह्यः संस्कृतगीतं श्रुतवती. अहं ह्यः संस्कृतगीतं श्रुतवान्. श्रुतवती. लिखितवान्. लिखितवती. पठितवान्. उक्तवान्. उक्तवती. ह्यः अहं संस्कृतवाक्यानि उक्तवान्. संस्कृतम् उक्तवान्. भवती ह्यः संस्कृतम् उक्तवती वा? न, अहं ह्यः संस्कृतं न उक्तवती. भवती पुस्तकं ददातु. भवती मां जलं ददातु. सूर्य गच्छति. सूर्य किं करोति? गच्छति. किमर्थं गच्छति? जलम् आनेतुं सूर्य गच्छति. इदानीं सूर्य जलम् आनयति. सूर्य जलं ददातु. सूर्य किं करोति? सूर्य जलं ददाति. अहं किं करोमि? रघुः किं करोति? रघुः जलं पिबति. I needed water. अहं जलं पिबामि. सूर्य जलं ददाति. सूर्य ह्यः भवती जलं दत्तवती वा? आम्, अहं ह्यः जलं दत्तवती. ह्यः सूर्य मह्यं जलं दत्तवती. अहं ह्यः जलं दत्तवान्. ह्यः अहं पुस्तकं दत्तवान्.
dattavan, dattavati, dattavan, dattavati, uktavan, uktavati, drushtavan. drustavati. Idanim aham duravanim pashyami. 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 Present tense. Aham duravanim pashyami. Duravanim pashyatu. इदानीम् अहं दूरवाणीं पश्यामि. ह्यः भवती दूरवाणीं दृष्टवती वा? आम्, अहं ह्यः दूरवाणीं दृष्टवती. अहमपि ह्यः दूरवाणीं दृष्टवान्. भवती ह्यः दूरदर्शनं दृष्टवती वा? न, अहं ह्यः दूरदर्शनं न दृष्टवती. अहं ह्यः दूरदर्शनं दृष्टवान्. दूरदर्शनं मीन्स् टीवी. दूरदर्शनम् इस् टीवी. अहं ह्यः दूरदर्शनं दृष्टवान्. भवती ह्यः मन्दिरं गतवती? आम्, अहं ह्यः मन्दिरं गतवती. तत्र मन्दिरे कं दृष्टवती भवती? अहं मन्दिरे देवं दृष्टवती. देवं दृष्टवती. So Surya has seen the God yesterday in the temple. So she got the moksha. See, I go to temple. So Surya tatra devalaya devam drishtavati. Right? Astu. Aham hyaha devalayam na gatavan. I didn't go to temple. Ataha aham hyaha devalaye devam na drishtavan. Drishtavati, drishtavan, दृष्टवती, dattavan, दत्तवती, लिखितवान्, लिखितवती, पठितवान्, पठितवती, गतवान्, गतवती. कृत सूर्ये खादतु. किं खादति? फलं खादतु. फलं खादतु. सूर्या फलं खादति. Surya is eating the fruit. Surya, ह्यः भवती फलं खादितवती वा? आम्, अहं ह्यः फलं खादितवती. अहं ह्यः फलानि खादितवान्. बहूनि फलानि खादितवान्. अहं फलानि बहु इच्छामि. I love fruits. ह्यः अहं फलानि खादितवान्. इदानीम् अहं फलं खादामि. ह्यः खादितवान्. खादितवान्, खादितवती, कृतवान्, कृतवती. भवती ह्यः गृहकार्यं कृतवती वा? आम्, अहं ह्यः गृहकार्यं कृतवती. अहमपि ह्यः गृहकार्यं कृतवान्. कृतवान्, कृतवान्, कृतवती. कृतवती. So to get the past tense form, you have seen here the first anga, the first part is critical. Pathati, present tense. To get the past tense form word, what is the past tense form word? I said Pathitavan, Pathitavati. Pathita is common. So that is the key. If you know Pathita, then Pullinge Pathitavan, Strilinge Pathitavati. Bahuvachanam Pathitavan, Pathitavantah. Pathitavantah. Strilinge Pathitavati, Pathitavatyah. But the key is the Pathita, you should know. Then you'll remember the other forms. In the book, if you see, you're all seeing this, I'm sharing that, right? PowerPoint, you all see that. First column is that, important. That is part. Vadati, Ukta. Once you know Ukta, what is the Pullinga form? Ekavachanam, Uktavan. Bahuvachanam, Uktavantaha. Strilinge, Uktavati, Uktavatyah. So in all the four forms, what is the key? Ukta, you should know Ukta. Vadati,
present tense. Uktavan, uktavantaha. Then pibati. Pibati, you see, it changes. It is not pibavantaha, pibavan. No. You have to be careful. That's why you have to remember this. Pibati, the part, pita, pitavan, pitavantaha, pitavati, pitavatyah. Aham ह्यः jalam pitavan. Vayam ह्यः jalam pitavantah. Surya ह्यः jalam pitavati. Mahilaah ह्यः jalam pitavatyah. Balikaah jalam pitavatyah. So likhati, likhita, likhitavan, likhitavantah, likhitavati, likhitavatyah. So its key is that knowing that how it changes. So likhati, likhita, likhitavan. Everybody seeing the screen? Nayati. Nayati means to carry. Nayati, nita, nitavan, nitavantaha, nitavati, nitavatyah. Now you all shall do the exercise. So Surya will help you with the exercise. Nayati. Nita is the prefix for this, the Bhutakala form, right? Is that clear? Yes. Pashyati. See, pashyati. Pashyati is Vartamana Kalarthe. Bhutakalarthe padam kim bhavati? The part, the anga is drushta. So drushtavan, drushtavantaha. Društavati, društavatyah. So you have to remember drushta. Then you can say drushtavan. Aham hyaha chalana chalachitram drushtavan. Yesterday I saw the same movie. Hyaha aham chalachitram drushtavan. Surya hyaha chalachitram društavati. Present tense. Aham chalachitram na pashyami idanim. Surya mam pashyati. She is seeing me. Pashyati. Hyaha Surya chalachitram društavati. Pashyati društavati. Društavan. So again you have to remember drushta. Then you can afterwards. Now Surya will help you with the exercise. All of you now will say it loudly, these forms. You'll do the exercise. Then go see the next page. There, Vartamana Kalaha, Bhuta Kalaha. Asti, Santi, Asmi, Smaha. This is the present tense. Aham, Atra, Asmi. Bhavantaha, Atra, Varge, Santi. Aham asmi. Aham atra asmi. Surya atra asti. Surya asti. Aham asmi atra asmi. Bhavantaha sarve varge santi. Vayam sarve varge smaha. We are all in the class. Aham varge asmi. Vayam varge smaha. We are in the class. If you have to say Bhutakala, Surya Gata Bhanuvasare Varge Asit. Harini Gata Varge Asitva. Harini Gata Varge Asit. Harini was in the last class. Krishnarao Mahodayah Gata Varge Asitva. Krishnarao Mahodayah Gata Varge Asit. He was also in the last class. Idanim Krishnaravaha Varge Asti. Harini Varge Asti. Jalenduhu Idanim Varge Asti. Jalenduhu Gata Varge Asitva. Asit. You're all very good students. Right? You don't miss a class. Good. So Jalenduhu Gata Varge Asit.
अस्ति आसीत् भवन्तः छात्राः गतवर्गे आसन् आसन् वा आम्, आसन् सन्ति आसन् भूतकाल आसन् अहं गतवर्गे आसं वा आम्, आम् आम् गतवर्गे आगतवान् अहम् आसम् आसम् वयं गतवर्गे आस्म we were in the previous class vayam asmin varge atra smaha we are in this class smaha we were in the previous class vayam gata varge asma. So these new words, it may take a little time to become familiar. Don't worry, with practice exercise you will. Astu atra sthapayami.